de hoó de ibá Arkanor zominor mazé asé de fura duniyai no zaito. E din ibár mazé Rohingya zati Arkanor zominor mazé asé de yíanoré fura duniyairé zanai diyé de ibá honnúa, añárar amir muhtaram Abu Ammar Jununi hafizahullah. Tái zagói 9 Oktoboror dinor mazé añára fottí uggwá bái odot óiyore, ettefak, ettehad óiyore, zibá añárar amire muhtaram Abu Ammar Jununi asé, ibár monot dóri, ibáre aijja no dekí de yíanor perecani zahir goríyore ekkán video loiyore añára onorar muúntu házir óiyi de, ziín niki añárar amire muhtaram Abu Ammar Jununi zoldittú zoldi hálas óiyore abar Arkanor zominot aiyore Rohingya zatir mehénnot gorí fare. Aijja onora Arkanor zominor uzu kiyal gorí sailé hoi fariba, ARSAr bái ende mehénnot hoilla gorédde. Yáni 24 tarík, 22 tarík, age zai boilla boilla video ókkol uriyóre aiyé. Ze Mog bagi ókkole Arkanor zominor mazé Rohingya zatire maribólla buli hoi ambush loiyóre gat tuijjé. Añárar ARSAr bái ende zar gator mazé taré félaiye mariyóre. Yían óilde añárar Rohingya zatir bútottu endilla uggwá nojuwan group ARSAr party uiththé de yían óilde añárar bahaduri. Murubbi ókkole ki hoó, foriyalla gat tuille bóle nizor gator mazé nize fore. Te Arkanor zominor mazé Mog bagi ókkole añáralla gat tuijjé de, añárare maribólla. Aijja añárar youth ókkole, añárar nojuwan bái ende, tarare mariyóre tarar gator mazé félaiye. Te aijja zodi tara, añárattu zeilla family ókkol asé, bidecór zominor mazé mac furailé mottor 2 din baade tiañ di no faile góttu kol mare, "Ó fut, tor babare dabai loi di no farir, tor báire daktarhána loi zai no farir, tor báire iskulor hóssa di no farir." Góttu kol mare, lekin añárattu zeilla family asé, tarattu zeilla family ókkol asé. Family no baf sai fare, no ma sai fare, no fuain tara átot loiyóre duanot zaiyóre uggwá hátor bandi loi di fare. Din zargói, mac zargói, bosór zargói, nizor bou fuaindóre no deké, nizor gór bari sóke no deké. Te zai hoó de onora zodi tarattu Arkanor zominor mazé hono bada dene miras nai, tara beci beci óre basir bani Rohingya zatir kamiyabire hásil goríbolla, Rohingya zatilla mehénnot goríbolla. Tóile tarar sompotti hon tara? Añára ziín bidecór mazé así, Rohingya, yáni gura óite dóri, sóñço óite, dhoóñr óite, zedún añára Rohingyar bútore ókkol así, añára óilde tarar sompotti. Tara za zal mare dibo, ma zodi mas boni óre tarar zalor mazé añára fori fari, tóile añárar mehénnot loi, añárar fuaicca diya loi, añárar male doulote modot gora loi, tara mumkin aró kamiyabire hásil gorí faribo. Te añí ekkán request onora fottí zonore yián gorim, halar de dóla forók no gorí, lale de ail forók no gorí, fottí uggwá Arkanor zominor musolman boni, báiye bái, áte át milai, búke búk milai, zubane zuban milai, añára asé de party óre añára ki gorí? Fottí zone fuaicca diyóre kamiyabir fot foijjonto foóñsai dile, incállah, korib thaimor bútore añára Rohingya zatir cánti ar kamiyabire firai aní foijjonto. Aijja onora endilla ekkán rastare dahái di fariba né, hono mehénnot no gorí, jihad no gorí, átiyar no dóri, en hono ekkán dec azad óiye de duniyar mazé hono record nai. Tóile Allah subhanahu wa taala Rohingya zatire uggwá last mouka diye de. Zeén niki aijja 70-75 bosór lóti añára zulum háite, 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 zulum ar háibar hono címa nai. Zeén niki gura gura masum fuaindóre uore mikká mela mari tolottú toloar boi de yián kinnán gorí félaiye de onora sóke deikkó. Dhoóñr dhoóñr garir thayar mazé ondóra di Rohingya zatir fissá bandi óre one thalon mela mari fua nomaz fura de fon fura di félaiye de onora deikkó. Ze thaimor mazé lak lak